Now amachijolo athatha uJesu amsemnqamlizweni ambethelela live emnqamlizweni. But uJesu Kristu first sentence ayithethileyo uthe bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. So which means uJesu Kristu ubezithanda intshaba zakhe, because let me tell you something, intshaba zakho zikupushela close to your destiny. Matthew chapter 5 verse 44. Ke mna ndithi kuni zithandeni intshaba zenu. My brothers and sisters, let me remind you of a story of Joseph. uYosefu uxelela uYakob utata wakhe uthi ndiphupha ilanga nenyanga nenkwenkwezi ziguqa phambi kwam. Now bamthatha ke ubrother bakhe bajika baguquka because of besithi ngumphuphi, bamfaka emngxunyeni. Xa begqiba umfaka emngxunyeni abanye badecide bathi no, masingambulali, masithathe lo muntu lona simthengise iphutha. Bamthengise iphutha, wafika pha waclose, wayi-highest, waclose to i-kingdom. Now xa efika uJoseph, kwafika leli xesha loba kule ndawo uYakobi plus nebrothers kaJoseph bezikhona, kwafika leli xesha loba kunqaba ukutya, kunqabe namanzi, baphinda babuyela back kuJoseph. Xa bebuye kuJoseph akakhange bawishele ububi, because uJoseph uthande wade wathanda neentshaba zakhe. Now first question ababuza yona uthi uphi umninawa wam uBenjamin, because uJoseph was the youngest, but then abesiza emveni koJoseph was uBenjamin. That's why uSawule xa ebizwa kwimazama esile esithi ndingomncinci nje mna kwindlu kaIsrael, because uBenjamin was the last one. So now uyabuza uthi uphi uBenjamin. Now wambiza uBenjamin wabathatha, and then ifamily kaJacob was the highest in Egypt because of Joseph, because uJoseph uthande wathanda neentshaba zakhe. Jesu ke uyasifundisa namhlanje uthi masithande kodwa singondela uthanda, sithande neentshaba zethu. Now where are we now? So now let us go to the book of abaKorinte bokuqala. No. Yohane na? Okay, it's in the book. Yohane chapter 4 verse 7. Uthixo luthando. Yes. Now masijonge amaKorinte 13 verse 13. amaKorinte, yeah. amaKorinte 13 verse 13. Siphelele sawo. Okay, here. Yeah. abaseKorinte 13 verse 13. KwabaseKronike 13 verse 13. Yes. Kungoku ke kuhleli ukholo, ithemba, uthando. Ezo zinto zintathu eyona inkulu apho luthando. Yes. So my fellow brothers and sisters, let me address you. Ezimpahla sinazo emhlabeni sinazo zizawuguga ziphele, and xa sesigqithile kweli lizwe sizozidinga. Imoto yakho awuzuyidinga, indlu yakho awuzuyidinga, umsebenzi lo unawo uzudinga, everything that we have. Zonke izinto asizozifuna xa sesigqithile emhlabeni, but zikhwikho into ezintathu ezingasoze ziphele. iBhayibheli yasixelela ithi lithemba, ithemba lipheli noba sesifika ezulwini, ithemba still lisekhona. Kuphinde futhi kube khona ukholo. We must have faith, but the highest luthando. So we will need hope, we will need faith, but the greatest one is love. So hence now we are preaching about love, because love is the greatest, love is the highest. KwabaseKronike chapter 13 verse 13. Kungoku ke kuhleli ukholo, ithemba, uthando. Ezo zinto zintathu eyona inkulu ke kuzo apho luthando. Oh, what a beautiful word. Now so now sithethile ke ngothando, I'm sure everyone understands. So ukuba ukhona ngaphakathi kwethu singamaKristu okanye kuthi kubaphulaphule baseRadio Sibonele olekisha uthando, makacele kuNkulunkulu ngomthandazo wamputhando. Because if awunathando ukhona into sayilekishayo, you are lacking something. There's something that you are not getting right, because the Bible is telling us that God is love. So if you are claiming that mna ndinoNkulunkulu and you don't have love, which means you're still lacking something. So awukwazi ukuthi wena unoThixo ube uthando ungenalo, unorhaji, unomona, unochuku, zonke ezo zinto, because iBhayibheli ithini ithi uThixo luthando. So to prove that wena unoThixo kufuneka ube nothando.
But now let me talk to those asebenothando okanye aba bazawuqala ngokupractice uthando. But xa baza kubuza abanye abantu bathi, why unothando? Why as a Christian unothando? Why ungumphulaphula wasezibonele unothando? Yes. So uzawuphendula ngoJohn chapter 4 verse 19. Okay. Let's check there. Why unothando? But because other people are going to ask you, kutheni unothando nje? John chapter 4 verse 7. Uthixo luthando. Yes, but Joanna 1 4 to 19. We must start from 4. Yeah. Okay. John chapter 19, chapter 4 verse 19. Thina siyamthanda ngokuba yena wasithanda kuqala. Yes. So xa ubaphendula xa bebuza abantu kutheni unothando nje uzawuthi ndiyathanda ngoba uqale wasithanda. iBhayibheli itsho kanjalo. So we love because he first loved. Sinothando ngoba uqale wanothando. No siyabulela kakhulu. Sizawuvala amehlo sithandazeni. Father Lord God, the most high Lord, the greatest Lord, the creator of heaven and earth. Oh uNkulunkulu msindisi mlamleli nqaba yethu dwala lethu uyoyikeka uNkulunkulu. Baba siyabulela xa usipha ichance nomzuzu okuba sithethe kothando lwakho uNkulunkulu. Siyazicelela ke uNkulunkulu akwaba emveni kwale sermon ungasifaka feelings zothando Jehova sibe nothando sithandane nawe uNkulunkulu sokuthande kodwa singoneli apho sithande nentshaba zethu. Oh uNkulunkulu senzile ngomusa ngenceba nangothando ungapheleli ke Jehova Nkosi yami apha uqhubeka nosenzela inceba ngomso nakule veki zayo nakulo nyaka uzayo naye decade to come. Oh Father Lord God, we pray in the name of Jesus Christ who died on the cross. Amen. Amen.